Hello Bing, happy birthday. I can say that we are very blessed to have you in our family. Your goodwill never fails to impress our hearts, and you simply share your blessings without any hesitations. I pray to God your health, security, and happiness. Bing, we love you, we adore you, we care for you. Thank you for everything. Again, happy birthday, Bing. Sabi, happy birthday, thank you sa panyapon. Go! Sabi, thank you sa panyapon kang sa kwarta. Sabi, happy birthday, thank you sa tanan ng ginatagos sa mo. Happy birthday so much. 3. So, hi Tabe, happy birthday. More birthdays to come. Take care always. God bless. Happy birthday, Liwat. Anyong Tabe, kamsamnida sa pamahaw and happy birthday. Go! Happy birthday kapay nga happy sa birthday mo. Thanks sa tanan-tanan. Don't forget, I kami today. We love you so much. Hadong ka mo rapper may young thing. Thank you sa tanan-tanan na wishing you all the best and God bless. Love you. Bye. Oh, hi. Be happy birthday. I wish you good health and God bless you always. Be, kamusta ka na Be? Happy birthday. May you have many birthdays to come. God bless you always. Sana ko pati mapuli. Miss na namon ikaw. Happy birthday. Go. Hi, Tita Bibe! Happy birthday! Happy birthday, Bibi! We miss you. We love you. Enjoy your day. Happy birthday. Hi, hello Be. Happy birthday. Damo ginahanda mo sa iyong birthday. Sabay mayulawas ang law gabi. Sabay nga sa akin na sa badugay na mayulawas. Thank you, Kidali Bulibo. Salamat, ha. Hi Tabe, happy birthday. Tani madamo pa nga birthday nga maabot sa imo kag along kada kung musta. Sige, happy birthday. Hello B. Happy birthday. B. Kabay nga damo pag niya birthday ma-celebrate mo. Thank you for everything. Sa tanan nga gina-provide mo dito sa akong pamilya. Kabay nga doble pagid ang blessing nga mabato mo halin sa Ginoo. Siguro ang mambal ko lang sa imo be, ang ibalik lang namon sa imo ang pasalamat tapos siguro mga pangamuyo lang gid mabuli namon gid sa imo sa imo nga kaluwasan. Kabay nga si Lord aragi akon sa imo. Pareho sang pangamuyo ko sa una, wala ta pa kay ikaw ginbusong. Yun pray ta na ikaw kay Virgen Maria, Nuestra Señora de Candelaria. Amo na bisa subong nagsimba gid ako kay gina-pray ta ikaw para nga pagpasalamat man na ang mga responsibilidad ni papa mo kag-akon daw inako mo na gid man kag sa mga utod mo kabay nga dako gid nga bless sa imo sang Ginoo nga sige pa nang go lang nga go